Lơ, pay pang lai cân nhảy, pay cân đéo, pay au khong phủ ma. Ong cắm cân nâng ti cắm cay, cân nâng ti cắm thuế năm mẹ ti phủ ba phủ bốc. Không, cái người ở không đây này. Cái người ở không đấy à? À, Thành ơi. Chánh ê, pay ha cân nâng cắm tu cay, cân nâng cắm thuế năm ê, pay phủ ba phủ bốc luôn ê. Mẹ tai này mà nặng đái nó. Tai pay au cay mà phủ ba phủ bốc khởi lan ơ. Au mẹ tai á, tai au bơng, tai au mà ơ. Mẹ đảy là tai nó phải hết ơ. Au khảu pay phủ cau quán nè. Mới dạo pay măn mà cay, tính cay. Từ từ sang đảy nè, chờ bọn mà chừng đảy, quân mình quân cầm đầu nè. Chưa được đâu, bên trong trước mà. Sang hết ăn nương con nè. Pay hét tự thôi, da ꞌva mẹ Then pay cai, tắm cân nể. Cắp ꞌngoa ꞌmá ꞌnhắng hả thong pay, pay tắt cân tỉnh.